Imaynalla kashankichis llaqtamasis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis. Kay atichaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Claudia Arce nisqata. Pay takenqa a medias no nisqa, chaytaqa nisunman chawpipi, khuskan, waj rimaykunaspis tiyallantaq. Uyarinaraj chayman jina yachasaj ima niy munanchu, sí? Chantapis kay takiyta uyarisun imarayku kay qhelqesqa Vanessa Vega mañarimun kay takiyta uyarinapaj. Jinallatataj niykichisman kay takiy runa kashan kay suyu Boliviamanta, chayraykus mañariyman runa masisniyta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta, chayman jina astawan rejsenqanku kay takiy runata. Chayraykus mañaykichisman qankunata k'askarimunaykichista, qhepakunaykichista kay canalpi kay takiyta uyarikusun, chayman jina astawan takiykunastapis qankuna mañamunkichisman. Kunan rimarisha Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy martes les traigo a Claudia Arce, ella nos va a interpretar a medias no. Para decir exactamente lo que significa en quechua, medias en quechua es olgo, también se dice cuscan, también se dice chaupipi. Y entonces no puedo decir exactamente a qué se refiere esta frase. Así que más adelante comentaré algo más escuchando la música. Y esta canción vamos a escuchar a petición de la suscriptora Vanessa Vega. Por ella escucharemos esta balada y como siempre también mencionar y decir que Claudia Arce es una artista polifacética que está en teatro, también de jurado, ha sido Miss y ustedes ya saben mucho más que yo de esta artista. Así que les pido que comenten en la caja de comentarios y así la gente va a conocer más de esta artista. ¿Qué más? Bueno, sin más que decir, pues empecemos y como siempre lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción voy a comentar y así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasi suyarispa qhawarispa kay takiyta imachus rikch'arisonqachis chayman hina qhelqarimunchiskuna qallarina uyariyta qhawariyta kay takiyta. Escuchamos. Una balada. Es normal, porque Claudia Arce hace muchas baladas. Algunas yachankichisña, llaqtamasis. Uyarí. Justo ahora que el diluvio ha terminado y las aguas se han calmado, se te ocurre regresar. Y me dices que podemos ser amigos, pero siento que contigo eso nunca va a pasar. Porque aunque lo niegues no hay olvido para aquello que dijeron nuestros labios sin hablar. Ya la última línea de este cuento se escribió. Tú pusiste la palabra fin entre los dos. Vuelve si te atreves a entregarte como yo. Pero para amar a medias, no. Ahora entiendo por qué dice a medias no. O bien todo o bien nada. A medias no. Se puede decir de una relación, de una amistad. En muchas frases o en muchos aspectos de la vida se puede usar la frase a medias no. Pero en este caso se trata de amor. Muchas personas dirán, es que yo entrego todo mi corazón. Sí, podemos entregar todo nuestro corazón, todo nuestro amor a una persona porque expresamos lo que sentimos con hechos, con actos, como se puede decir. Pero si solamente es de palabra y no ves actos, ni siquiera hay a medias. Es complejo, ¿no? El amor. También el amor se consigue simplemente con una palabra, pero conservarlo es difícil. Así que ustedes, ¿qué opinan? ¿Qué harían para tener un amor verdadero y un amor completo, que no sea a medias. Por el momento eso es lo que pienso, y así es que también si les está gustando este tipo de músicas y otros tipos de géneros, les invito a que vayan viendo las lecciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de ustedes, y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos. Qankuna llaqtamasis uyarisankichis kay takiynin. Mana kuskallantachu munani munakuyniykimanta, noqa munani k'alitunta. Imarayku kay pachapi kay khuyakuy nisunman mana sumaq ñantachu apaykachanku runas. Wakinkuna munakunku ari sunqumantapacha warmita qharita nin munakuyki nin, wakinkunataq mana. Uchkhitallata noqa munakuyki nin. Chayqa mana kusachu. Chayrayku qankuna yachanaykichis tiyan uyariyta, qhawariyta. Wakinkuna rimayninwanqa tukuy imas ruwanku. Wakinkunataq mana rimankuchu, ruwayninkuwantaq tukuy imata haywanku munasqankuman. Imatachus qhawana tiyan ruwasqankuta. Imarayku rimasqankuqa mana wayrapis apakapun. Ruwasqankutari mana. Pichus munakusonqa qankunata, Uj runa warmi chayqa tukuy ima ruwanqa chayqa astawan kallpayuq, astawan munakunapaq. Chayta niriman noqa kunan uyarina ima nispachus takimullanqapuni. Pantasan chantapis qankuna kay hina takiykunas uyariy munankichis chayri mañamuychis takiy runas chantapis qhawariychis kay canal tiyan askha takiykunas qankunapaq uyarinaykichispaq kunan uyarinallapuni. Justo ahora que cerraban las heridas, es absurdo que me pidas compañía y nada más. Dices que podría ser distinto, pero me dice el instinto que eso nunca va a pasar. Porque aunque lo niegue no hay olvido para aquello que dijeron nuestros labios sin hablar. Ya la última línea de este cuento se escribió. Tú pusiste la palabra fin entre los dos. Vuelve si te atreves a entregarte como yo. Pero para amar a medias no. Para amar a medias no. A medias no. Ya la última línea de este cuento se escribió. Tú pusiste la palabra fin entre los dos. Vuelve si te atreves a entregarte como yo. Pero para amar a medias no. Buenísima la canción. Normalmente cuando dos personas quieren terminar la relación o se dejan llevar por el enfado, a veces no piensan y dicen palabras que hieren. Y esas palabras a veces son más fuertes que el amor que uno siente. Y el orgullo que tiene cada persona hace que esa persona se vuelva irracional, se puede decir, porque no llegan a pensar. No llegan a pensar el daño que se están causando. Porque se supone que se aman. Si se aman, ¿por qué no platican? ¿Por qué no analizan la raíz del problema? Y si realmente quieren terminar, que terminen, porque no es necesario volver por bonitos recuerdos que han vivido en el pasado. Eso se quedó en el pasado. Y el presente es el problema, ¿no? Por lo cual se han separado, han puesto una línea que les divide, y la línea puede ser un gran problema o O un simple error, o una simple palabra, o un simple acto. Pero se puede solucionar siempre y cuando puedan conversar. Pero lamentablemente nosotros los humanos somos tan emocionales que nos dejamos llevar y simplemente queremos tener la razón. Y el maldito orgullo que no nos deja razonar, pues terminan. Y terminan dañándose a veces dos personas que se querían de verdad. O a veces no. Y cuando quieren volver, pues la otra persona ya no tiene esa confianza, ese sentimiento, porque ha lastimado con sus palabras. Así es que cada uno puede pensar de diferente manera, pero es mi pensamiento, yo les expreso bien esta canción. Es muy bonita la balada. También es una canción para desahogarse, para aquellas personas que aman. ¿Qué más les puedo decir? Que aquellas personas que me están viendo de diferentes partes del mundo, comenten de qué parte me están viendo. Y así también quiero enviar un gran saludo a todas las personas que me dejan mensajes, que se suscriben al canal, que constantemente sugieren a sus artistas preferidos, que constantemente me dan su apoyo. Gracias a ellos y a todos los artistas que hemos seleccionado en este canal existe. Así es que un gran apretón de manos y un gran saludo para todos ustedes. Qankuna llaqtamasi suyarisawankichis, kay takiypi. Manaña kunan kasun kan kasun manaña, a ver, uyariway. Manaña kaypi kayta atisunmanñachu kay khuyakuyman, imarayku. Paynin kay kaypi t'ipinakusun, kay ñanta hina ruwasun kayta t'ipinakusun kunan sapa uj t'akanakakusun. Manataq kunan khuyayniykiwan ñawpaqman riy atinkichu nin. Imarayku warmi ichapis qhari manaña munanchu, imarayku. Chay munakusqankupi, tiyakusqankupi, kawsayninkupi niyman, ichapis runa o warmi millay rimaykunasta nin, chayman hina nanachin sunqunta. Chayman hinataq uqtaq mana t'ukuriy munanchu. Imarayku nanasqa sunqun. Chayman hinataq ni uyariy munanchu, ni rimarikuy munanchu paywan. Chayman hinataq kay orgullo ninchis, qhichwapi mana yuyanichu imaynatachus nin. Chayqa astawan umanchista mana t'ukuyta atinchu. Chayman hinataq t'akanaqakunku, ichapis munakunku. Chayman hina ruwasqan mana kusachu, mana hark'arakunkuchu iskayninku. Chayman hina tukukun. Chayraykus mana paykuna kutiñankunachu, kutinkumanchu tiyan, imarayku. Kutinqanku imaynatachus kawsakurqanku unay yuyarispa chay chayman hina kutimunan, chay manaña kusachu kanqa. Kay kawsanpiqa, kay pachapiqa ch'ampa tiyan. Chay ch'ampaqa tukukunanpaqqa paykuna sanuyakunanku tiyan sunqunkuta, hampikunanku tiyan sunqunkuta, chayman hina arí ñawpaqman rinku. Mana chayri ma atinkuchu, chayraykus qankuna phiñanakunkichis chay munasqaykichiswan chayqa, ama imatapis niychis, t'ukuriychis. Chayman hina thasnikunkichis t'ukurispa tukuy ima imatachus niy munankichis chaywan. Qankuna mana t'ukunkichis chay kay colorekuspa tukuy ima ninkichis, mana imamanpis chayankichischu. Chayta niyman chantapis kunan maymantachus qhawamushawankichis, nimuychis chayta, chantapis pichus qhawamuwan, pichus qillqaykamun, pichus chaskis apachimuwan, tukuy qankunapaq apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita. Hinallatataq mañaykichisman qankunata qhawanaykichista kay videos qallarikusqanmanta hasta tukukunan maksituykichis uqhariychis, qillqaymuychis, chayman hina kay canalpis wiñanqa, hinallatataq saqesaq q'aytuta hina kay canalninmanta kay Claudia Arce nisqanmanta qankuna rinaykichispaq canalninman qillqaykamuychis, chaskikamuychis, minani nispa qawmuychis, chayman hina paypis wiñallanqataq. Kunan kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi waj videopi tinkusun. Gente, como siempre, voy a dejar el link de Claudia Arce para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a dar like, no, like, no, a dar me gusta, like en inglés, a dar me gusta y a compartir con todas sus redes sociales. De esa forma vamos a seguir apoyando a Claudia. A ver, veremos en qué termina la canción y nos veremos en el próximo vídeo, gente. Conversen. Ahí deja un mensajito. Yo no sé, cómo tengo el ursuelo aquí, no, no estoy viendo muy bien, así que les invito a que lean, a ver qué mensaje les ha dejado o simplemente son todas las personas que han participado. Bueno, gente, nos vemos en otro vídeo.